Hello everyone, jotono haino hai teisa kwtal vlog lamsogo, bahai tongmani kha khaui norok kaham no tongna hinwi, hinkhe hwnkhe tabukno morning morning bwchaui sat saka thanda khe nobar sai tongo, hinkhe tabuk mwkhang sui akon bainai hotel thang mai chana hin tongo, tamo hinkhe tini kuno mui rok songliya selo hinkhe, tarpore chaui akon bai rehearsal o thangnai practice, hinkhe norok to saiman tongna chini phainai August mas ni 2 tarikh o event wngna nai tongo, hinkhe aboni bagwi kisa practice thangnai, tarpore hinkhe dress rok bo naijaknai tongo, hor rok se wngkha tini ta hor kha hinkhe. Kisa norok vlog pai sa haikhe logi rinai tongni. Hotel haijak khe mai chana bagwi, mono logi rina bagwi. Thothok. Bahai. Bo jaga mo location sai rila. Norok phai sa phai do oro thok sugo. Dress rok naina nango tini hor nai mar khaino. Oro tam tam mui man sai mani ko muya chakhwi wahan bai. Hinkhe omo to kuno sana nangya saya pansi haino mano. Tei omo hinkhe oko khaklo bai sikamuk khontali. Alini room o pai sobaikha tabuk hinkhe haphang se bo paiya kho ready hinkhe aswk keler tam sanai. Paikha paikha ang call khaiphuru paikha paikha hinwi sodo abo se phaima se tukui tong. Tukui tong twi kwlangjakliya bono waisa no o gamsa kanijak no. Hinkhe bini oro phaimani kok nwngdi hinwi rio chwla le maya gwnang se. Maya tongo ang tei. Hinkhe. Iko paya sa rin sajo, yang lang paya sa si maya. Motom khlai na khe. Nwng de song? Asa ang kosa ko songwi nai, sa di ni roman si. Saya ko. Sai miya dud ni. Bukha bai kha. Dud. Asa khe satung tungkha o ma banchi ya. Kamar song kha. Ma le satung giring giring se. Dress naina hinwi nai. Kobor kha kha kobor. Sari ko nai ma khamu hwnkhe rehearsal tongo hwnkhe ba 6ta o time kulungni hani. Satung giri giri thalai tongo, waisa nigro khanai kha tini. Tamo borong kangra. Ya. Koroma hapkha takhai. Pink color shirt rok tongma rok tongma. Pink color shirt naitongma naitongma rampra kha. Takhon maya. Tei ko mall o se manai tak bai duita mall naikha. Tei kaisa last mall nainai aro maya hwnkhe le tei manliya. Ri rok nai baikha tabuk hwnkhe oro kisa bohok supungna nai tong. Satung tongma nahadi ko. Tukha chini wngko. Tam sai khna da bo. Burger nong na le. To finally tabuk je chwng rehearsal o thalai tongo hor wngkha kha. Dress rok naima naima. Tabuk practice o thangnai. Oboni pore tisa. Tongodi. Oboni pore tisa dress naina thangnai. Ano kok sana ma rwliya. Thangna kotha practice o tarpore dress te naina thangnai. Hinkhe nong phunukgwi to dress nahama rok. Rehearsal jaga phai sok paikha hinkhe tabuk hinkhe oro practice khailai tongo chwng, hinkhe omo paikha hinkhe no dress photo phat chwng naina nango, tamo bai hinkhe chini joto dress thik wngbai kha, oboni bagwi dress naina nango, hinkhe so norok vlog paisa logi ri nai tongdi. O ma, koijona nai re, koijona, koijona. Koijona kalaikha. Tabuk hwnkhe practice rok paibai yakon bai ne dress rok naibai yakon bai room o phai sok paikha hinkhe omo kenchi tam bagwi twi tongo hwnma khe kaisa borokno oro birthday surprise rina naio ta hinkhe o borok saimanya sabo hinkhe o borok sabo tini bini birthday sabo obo nokno tini phunukgano hinkhe norok full video nai tongdi hinkhe saimanai sabo. Ang oro kok saui video khaimaliya tamo bai hinkhe bo ayang khwnanai bwla hinkhe aboni bagwino borok bo chini room o phaijak. Chwng saui tongo ta haino chini aro berna himdi hinwi hinkhe 12ta bajikha hinkhe no bono surprise rina ta omo hai hinkhe so norok vlog paisa nai tongdi phunukgano saboni birthday tini. Mane bini birthday ang saimanya omo hai khe chwng saimanjak cake pai tubujak se bono phunukya bai ta surprise rina sat saka o phunukgano ta thang tong. Sat saka thang tong phunukgano to cake tubujak se ang already rehearsal paikha hinkhe no practice paikha hinkhe no chwng kok chaplai pai tukha ta. Ang bo saimanya actual khe bini birthday tini hinwi Rotna saui se. Oro dai tini phaikha. Mane kunu bung bamang siliya pat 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 phai ma paiman bagwi ta. Ani simple sa bono surprise rina hinwi pat pat. Obse candle kwrwi. Kun ban songjak eko. Mai simi khe tiya. Tini khe bo songcha rwnai. Nini dol wngna ble. He bo aswk mai mui rok songya se sele tong kisa. Bino. Songsari aswk mano. Nini bwrwi phano aswk songsari ya na. Bo thuman bwchama koita saiman guys. Jotono bwsa bai o cherai churui khwnai khunui bura buru jotono bwsa bai tongphano. Bin bare ma, bin bara malik bo se ma tino. Bo bai. Ekdom. Tei nograi sap sap phaijak nai de chini oro. I kamro nograi. Mo special bono tangna pui ko. Ai kheu ni kajol phuljak. Bokni nogo chung tuni tok twi bai mai chanai nayo. Taso mok khai yang khai. Tam mokjak nwng aswk. Birthday ni wish khaimani bui kwbangma. Bin birthday tini. Bin birthday. Saimi ang promise no. Ang bwtwkini uma waisa bin birthday ang attend sima khaya ko. Hingke. First time wngnai ta, bini birthday hinwi ang. Norok kasa saiman. Saiman kha ta tabuk khai. Tam problem jani ar mole na. Da, je bini iPhone tong bo hini. Aw. Da kon happy birthday. Birthday girl. Advance. Happy kuno rimaya bono. Ang sa saimiya bin birthday. Ai bin birthday phutini. Ano rikha ekbar khobor rikha na. Oi nang ano birthday ekbar sama hai bwla ha. Saka i khobor rikha bono. Gas paijak. Tongo hi gas tongkho paya ko. O thangnai tong chwng tabuk 12ta tam paikha. Sat sakani. Candle kwrwi, sorry guys. Flashlight maino. Happy birthday wng sinai. 12ta baji paikha. Oi, ang kok tam salai tong. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, sweet Suma. Happy birthday to you. Hello guys, ni birthday song saimiya. Hai phano bi bo busuk boyas wngkha ang tabuk phano saimiya bo. Boyas abo secret bui basa reveal khai. Hai phano chini oro sukjaknai kwrwi gas thapa twi hai gadi. Sorry, te candle bo kwrwi. Gam khe rasta wngkhe oi. O raisi paikha ang ko bai suri nai hwnmani. Ang ko gas light bai. Ang kali phultai kobor, ang nungja. Ang jesuk unagera. Thank you. Thank you. Happy birthday. Neke thungwa de ba? Buini birthday o thungwi chanani.